Jeszcze o dzieckach i polityce. W loże, jak to mam we zwyku do Petra i nie ma to reklama mojego szynku na piwo, a sam przy zwierzach stercy Adik, taki mój kamrat ze srogą ojlą na palicy. Jest derkusie, Adik, co ci się stało, co ci się przytrefiło? Ano to wszystko bestuż, co moja staro napoczyno nasze dziecka modernie wychowywać. Tak ociśni Anglii bera. Nie we wyćwice, nie sztrynk, nie we zocy do starszych, ale moderne, takie bezstresowe wychowanie dziecek. No ale rzeknij mi, no co mo moderno wyćwika, sztrynk trzymanie do kupy ze twoją ojlą, pytam się go opaternie. Ano, wiesz ojgin, motela, i że ci mnie ten mój synek prasknął bez palica taką książką, kiego się mianuje Psychologia dziecięco. Goda jak tu jest parę razy o dzieckach i o tych zarają oszklivcach, które się mianują Rzecznik Praw Dziecka. Był i taki pośród nimi, wtedy pofurnął do Australii, Ameryki, lebo jeszcze do Republiki Południowej Afryki, a ku temu jeszcze powandrował ci był ze swoimi kamratami do Finlandii, co by się pogodać ze świętym Mikołajem. I noż Kiejsik się pytał, cóż też on tam w tych wszystkich cudzych dziedzinach dla naszych chudobnych dziecek bajslował. I tak ci jest do dzisiaj. Słyszał w to sam tukej, co tyż to ten rzecznik naisto zrobił dla naszych polskich dziecek? Ozwał się ten teraźni rzecznik ino w ten czas, kiedy pokazali w telewizji dziecka skukane bez swoja mamulka w jakimś szranku. Ale poradzą ci one frechownie i ze taką grubelacką frecą rządzić i że czorne to jest białe. Kiedy takich strupów i gizdoni entlich wyciepną na hasiok albo hangną na klopsztance. Bo przeca same chyba, albo jojnowi miarkują gryfno śląsko-powiarka. Cudze dziecka nie nakormisz. Już we te wszystkie przyszpajsowane do swoich zesli, tam we Warszawie, mają barzy radę inkszo powiadaczka. W tomo ule ten mo miód, w tomo dziecka ten mo smród. A już Kiejsik pieronem dawno temu nazad, jeszcze przed II wojną, pisarz Adolf Nowaczyński napisał był takie szykowniste słóweczka. Żyje obecnie w Europie kilka tysięcy ludzi z roztrząsania kwestii, jak ulżyć nędzy bez konieczności pomożenia jej. Nie jest to gryfne, ale jeśli to nie chlapuje do naszych lot, do naszych posłów, rajców. Nie jeżek zmierzły i nie chce, co by miech ktoś ich przeciepował zowiść, ale sztimują mi sam genau słóweczka tego samego Nowaczyńskiego, który też rozumnie rządził i że zawiść ma najwięcej rezygnacji w sobie. Z ochotą nawet zrzekamy się własnych korzyści, byleśmy zagwarantowaną mieli szkodę bliźniego. No ale, jak już go douzać za blank starego pierwy Aleksander Fredro, a można to tak no po naszemu, Terocki rzekna. Od głupich są się człowiek ochroni, od mądroków niech nos pombuczek broni. Chciałoby się sam Terocki powiedzieć, a mocie wszystkie co się chcieli. I sami Terocki genau jeszcze sztymują słóweczka, kierek wyczytał w jakimś Zeitungu. Zaletą demokracji jest to, że nikt, kto został wybrany, nie jest głupszy niż ci, co go wybrali. Im więc głupszy jest ten wybrany, tym głupsi ci, co go wybrali. No ale bogać tam czerwień to i cześnie we zegródkach, i sztachloki, i belejakie, i krzeupsty, bocza też, jak to my za bajtli lotali po tych zegródkach, przefukli my bez ogrodzeni, ze sztacheldratem targali, cześnie za uberhymdy, a już się najbardziej maszkytne, to byli wieprzki u faroża nity, welefary. Jak się tam takie najduchy jak my napaśli tymi niżdżałymi cześnioma, lebo wieprzkoma, to i nie jednego chyciła laksyra albo i żiganie. Terocki dziecka to muszą się całkiem zdrowo futrować. No, można krom tych roztomajtych wywołanych chipsów albo hamburgerów. A druga połowa czerwienia ze kasztuńcami, które już ustali kwiś, ale już czas modernych, poprzemachlowanych maturach i sam ci mi się Terocki wspomniało, co zaroski po tych prifungach maturalnych usłyszał od dwóch gryfnych freli we bance. Jest derkusie, ale dzisiaj sam we tej bance jest ci presa. Nie godej, ta presa ci zawodzą ja? A wczoraj na dyskotece go dałaś, co to jest?
odlotowo atmosfera. Oj, więc pnioku.